Eh, Kak. Ke mana? Taruh ni. Oh, ya, ya, ya. Enggak, kita tanya balik dari dasar. Orang ni ambil kopi lah. Kan ada buku lima. Oke, pergi ke Malaysia tahun berapa? Punya keingat mantong yang masih punya 7 thôn ni. Umur 7 thôn jak Malaysia. Mati. Keingat thôn padum? 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. Berarti sekitar 98. 88. Po lôn treun di Malaya nyan, po lôn treun di Kuala Terengganu, Kelantan. Hah? Kiban cara gampông, no, ka peugah iba lé mak, nyan ka Pelé, pelé, pelé. Pelé, pelé. Kuala Terengganu? Terengganu, Kelantan. Kata lah lom. Terengganu, Terengganu. Kelantan, Kelantan. Bagaimana Terengganu, Kelantan? Mana mungkin Aceh, Medan. Watèe nyan Terengganu na di Kelantan. Kalau mak itu, Toh Trienggadeng jih, Terengganu ah. Trienggadeng. Pokoknya di Jiôh, jiôh. Terengganu lah. Terengganu ai pat, toh Kelantan. Kelantan. Trienggadeng apa dalam? Jeuet cit. Galak-galak galak. Terengganu ngon Kelantan inan-inan jeuet, jeuet cit. Kalau nyan Di Terengganu ipa pelabuhan Terengganu? Mana punya dia? Hana pelabuhan Terengganu. Ipa pelabuhan Terengganu? Gede lah. Bayangkan, bayangkan. Bayangkan, bayangkan. Tapi masih jernih juga. Jangan tebak hana nyan lom, hana refresh, refresh, ya kan? Jadi kaku deh urat-urat deh yang dulu. Itu dak ya. Tarik nafas-nafas, bertegar, ya. Cuba lah. Masa nyan duek saboh rumoh kan. Ya. Kokoh nyan, kokoh karet nyan. Sikit. Kami ke belakang, ya. Kokoh karet. Umur 7 thôn. Kan, mak. Kari, kari gigi dah, kari. Anak lambat-lambat pun gigi. Kokoh karet nyan. Baru jak keudeh u Kelantan. Baru keudeh u mana? Beleh. Termulu. Kelantan ni paling tinggai. Kelantan lah ni, kan dia tinggal. Lôn 6 thôn tinggai Kelantan. Pat tinggai Kelantan? Peue nan gampông ni? Pokoknya nyang ingat kampung jih nyang le bak reutah. Oh, ini di nyoe bukan. Bukan. Pati Cermen apa nan ni? Dia bak reutah jalan sampai Jalan Merah. Oh, mu thôn lah. Padum thôn di Kelantan? Nyoe tu na, na. Ikei tak ati lé man. Rohingya. Manusia perahu apa dah ni? Rohingya. Ya, mirip kan? Mirip Rohingya ya? India. Kon India, nyoe India lagèe lôn. Hana Rohingya, Rohingya. Meunyoe Rohingya, cit hana KTP lé. Rohingya tu susah je kan, lepas tu baru mulai kena. Oh, ka trép. Ha? Sejak tahun 80 ka mulai. Kamoe kan, kamoe buka KTP. Ha? Kan nama na Pak Jul, Bang. Oh, tahu ya. Pak Jul Dukcapil. Kong beutuleh. Nyang buka-buka KTP, kepala buka KTP. Ha. Ha. Pak Jul Dukcapil. Kepala kantor Dukcapil lah. Pakai kacamata ni. Pakai kacamata. Ha. Nyang kepala jih memang 4 nomor balu. Kau tanya tu dua jih batu, ah. Kacamata ni. Pak Jul. Batu minta duduk. Maka jih. Dia datang nyang akurat. Pat lahé. Ha. Jak ni mungkin ana ke. Thôn padum lahé. Lebih mandek dah. Thôn aneuk kunci. Pak kunci jinoe. Meunyoe hana nyan, hana jibri KTP. Meunyoe hana nyan, hana jibri KTP. Wah, jeuet oke lah nyan, men. Ni boleh teupeu jinoe kan? Alamat. Alamat kampung. Karmeuloh baru jak Kuala Lumpur. Kuala Lumpur nyang Alamat lahé lé, alamat lahé, Pak. Tetap di Gombak 8 ni. Ji kon KTP. Kamu ada KTP lé, Bu? Waktu ni KTP, ha. Nyang ditanyong bak KTP yo. Nama toh nan? Muhammad Nasir. Muhammad Nasir. Tempat tanggal lahir. Tempat tanggal lahir. Tempat. Nyoe kon na ituléh Meulaboh. Kapak pun dah tuléh noh. Jambi. Jambi, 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 Jambi. Tanggal? Tanggal bulan 3. Bulan 3. Kiban tanggal bulan 3? Ya, betul, ya, betul, tanggal bulan 3. Tanggal bulan 3. Tanggal bulan 3, bulan 4. Tanggal bulan 3. Bulan 4. Bulan 4. Cit, cit. Berarti tanggal 3 bulan 4. Tahun? Kau ya, tanggal bulan 3. Betul ya? Bulan 4. Tanggal 3 bulan 4 tahun 1984. 82. 82. 82. Ya, nyang ka selesai. Alamat, alamat. Alamat. Alamat kampung. Alamat palsu. Alamat kampung. Kawat. Ha? Kawat. Simpang Kawat. Simpang Kawat. Simpang Kawat. Berarti dah cek, na Simpang Kawat nyan pun hana? Oh, Simpang Kawat Jambi. Dah cek. Berarti di halaman itu yang buka KTP. Maka untuk woe keudeh kan harus na surat vaksin. Surat vaksin. Untuk mendapatkan surat vaksin harus na KTP. Tapi woe keudeh mati. Kau lain, Pak Manok, Pak Manok. Mati woe dia nampak lé. Nampak lé. Mana bawa kan? Vaksin. Aja divaksin, ha, dah datang. Oke. Woe gampông, ditanya surat vaksin, ha. Oke. Simpang Kawat. Hana lom, Pak. Karena lôn lôn na KTP. Keu meujak pakai KTP, ilakée surat vaksin. Ha. Kelurahan desa? Itu meuteumé simpang. Meuteumé. Ha. Itu ada cuma ada. Berarti ada saya buka KTP. Babak nyoe watée nyan, dia pertama Pak Lurah, Pak Keuchik yang itu. Kon Pak Keuchik jih nyang tuléh noe. Nan gampông jih pu. Oh, na Simpang Kawat Jambi na. Nah. Nyan pu, Simpang Kawat nyan nama desa, nama apa? Simpang Kawat. Oh, ada nama jalan? Nama dengan nan kota. Taman Jalan Raya Palembang, Jambi. Ha? Di pinggir jalan, ha? Desa, desa pu tinggai? Kan ke desa nyoe untuk tinggal tu. Di dalam malam. Desa Simpang Kawat. Simpang Kawat kan lah. Simpang Kawat kon desa nyan. Kecamatan? Nasir. Nasir. Watée konflik mantong muprang-muprang GAM ngon TNI mantong inoe, Nasir. Hana lé? Malaya. Malaya. Watée Malaya na tadrop lé sipil nyan. Tujoh goe. Tujoh goe, na ipoh. Hana ipoh. Lôn ka jak momen man. Drop. Mungkin dah dua, meunyoe kon intelijen, Rohingya. Sila bukan, betul. Ha? Sila bukan, betul. Ha, tiga betul dua. Bukan intelijen, Rohingya. Lepas tu, jangan memang malam kan. Pas nyoe bèk ma ka top rumoh. Mai game nyang peugah. Dan drop. Meunyoe ka top, nyoe ka top, top. Tiga game. Ah, baik, baik. Jadi, nyoe peugah ureueng asli dia je. Hi, mang ureueng asli pun, asli pun Melayu, ah. Ureueng asli lagèe Dayak. Ha? Orang asli. Lagèe awak Dayak. Alamak, oi, punan je, oh. Orang asli. Tengok orang asli lagèe awak Dayak. Bahkan na sumpah nyan, ya, keluarga tanyoe. Lah punan jih, oh, nyang bahasa jih laén, ah. Jadi, pas tujoh goe ureueng asli. Tambah. Awak. Di nyoe di Seremban. Salah peugah. Seremban ai pat Seremban? Sembilan. Ha? Sembilan. Negeri Sembilan. Bahasa? Peugah lagi bahasa Melayu tu. Kan tinggai ban inan. Ke di Gombak, ke lapan. Nah, jaja unang ini. Mampah nyan tu bisi dan cegah dah. Kau mana kau? Wahai Dun, Pak. Wah, mati kau, mati. Dah. Keunong dalam penjara 21 uroe. Ada ipoh. Ipoh ngawi bak punggong kan, anak? Ada awai ba lé nyan, awai ba lé nyan. Bila 21 uroe, Imè keudéh u kèng, u kèng nanas. Bak tahanan nyang pineung boh keudéh u tiek Malaya, apa? Malaysia. Ya. Mandum ék bot 250 bot. Pokok tiep-tiep hari tiep-tiep. 250 boh bot. Mai pirang keudéh ho, u Selat Panjang. Ya, u Selat Panjang. Ha, cuba bloe lôn deh. Padum pulang? Om. Ya. Nyoe peugah péng, péng hana teupeu dong péng. Ka trok deh pukon jah. Ya je pikô kulét balak ah. Kupeulak kaya bubui buku tamé. Mahai kujép, teumiyueb. Laku kulét balak. Kulét balak kupeulak aki kupeulak. Itu kena pada tampak ah. Utang-utang kira tu kan. Mang péng nyang lalu ku péng nyan lagèe péng meureutôh. Nyan cap rusa. Eh, cap rusa. Cap bokrèh. Berarti gobnyan selama udép memang hana lom na KTP. Hana KTP lom selama udép. Nah, peugah nyan dulu, jalan KTP nyan. Nah, itu KTP yang taman namanya. Mak KTP, KTP kertas. KTP, KTP cit kertas. KTP kertas. Contoh nyang ta, contoh. Man ureueng nyan KTP, KTP sebelum KTP elektronik lah. Hana di. Memang KTP kertas tu. Udah yang kertas, ya. Nah. Hana nampak ni habis-habis. Dia tinggal diambil yang benda. Administrasi benda. Ni tu kahwin. Ha, solusi kedua. Kahwin tau. Kon kahwin ngon Padang. Tatéh dia ni, hana meuhotéh jih. Nanti, macam-macam foto, banyak macam, apalagi ju. Kan cara jih, foto nyoe kan, peuduek bak Facebook atau bak pat. Soe na gadôh ureueng. Ha, iya dia. Bagaih nyebar, bro, bak Instagram. Nah, mana ada foto itu kan, kuning tu. Kon lé adék lôn tu. Kena bah na adék. Ha, jih na nomor ureueng marit ngon uda nyang leubeh Padang. Na, na lé, na lé. Jih kayém komunikasi Padang, oh. Pat nombor, ah? Na lé. Oh, nyan ka marit-marit na. Ni api ureueng nyan, kena api. Ha, berarti kona kan? Ni kemarin awak nyan, nyan. Nyoe kon HP nyan lé, hana. Hana. U Padang deh, marit. Ina misi no. Nah, jiburonan. Ma bunoe na ski. Ya? Aja ke tinggi ya. Balon sana dua orang. Nyoe di ujong-ujong. Berarti kaki gata, kampung gata. Merasa kampung aku. Ha? Karena tak jalan laut, tiga laut. Ni ka balik tiga tu, nyoe bang nyan kacau. Nyoe idéh Malaysia peue ikheun? Bak dek iyo. Gelas. Ka dek iyo? Iya. Hah? Gelas kaca nyoe idéh ikheun. Iya. Awai hampir sepak. Ustaz Palohang susah kau. Confirm lah. Bukan, bukan info lah. Oh, tu bekah apa itu? Nyoe nyang keu kontak, oh, di pura. Oh, kontak mana je? Buat ni, ha? Oh, tu bekah apa itu? Tak kena, tak kena, kaki saya tak kena. Kaki saya tak kena. Be, bang, be, be. Ka peugayuh beutôi lé pu. Bèk kamoe-kamoe bang, tenang, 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 tenang. Ya, nasi lah. Pajoh ulèe kan. Cuba kebayang lé. Malaysia, Singapura, Thailand, Indonesia, Aceh, Myanmar. Kali-kali. KTP tam jauh. Hanya bit intelijen apa? Cuma nak go pu, ha, pu na. Hai, masalah jih bang gèt-gèt dalam latihan intelijen cit. Nyoe wartawan intelijen cit. Kau mau tolong kan? Telepon aja. Hana saling kenal. Sama-sama intelijen. Kiban, tinggal kerja tu tengok. Ka. Kedah na. Nyang pasal Kedah. Ti kena tu. Ka, nyan contoh pasal Kedah. Kon ti Kedah, pun tu ada. Nyan contoh pasal Kedah. Ha? Kamak lam, kamak lam.